Nyob zoo os, mus yos tshuaj los na, mus saib tshuaj los na. Cov tshuaj zoo li no na, tab tom los txog ntawm tsheb lawm. No ces yuav los caij tsheb mus tsev lawm, yuav mus lawm pem no. Tam sim no na muab tau cov tshuaj no coj los tsuav tau li no rau hauv lub vab no lawm, yuav muab coj mus ziab coj los ua tshuaj qhuav na, coj los ua tshuaj qhuav thaum twg yuav siv thiaj li tau coj los siv, rau qhov hais tias kuv tus txij nkawm los yog kuv tus txiv na yom, nws tau ib tug mob, ces cov tshuaj no kho tau xwb. Ces kuv thiaj li mus lob coj los ua tshuaj qhuav cia na. Tsis paub hais tias xyov yog mob dab tsi, xyov puas tau muaj leej twg mob li na. Kuv tus txiv no, nws mob, nws daj na, nws daj tej tawv nqaij los rau tej ntsiab muag tej daj rhuv cuag ntaub daj xwb na. Ces thiaj muab cov tshuaj no coj los kho thiaj li zoo, es kuv thiaj li mus lob coj los tseg, tej thaum tau muab rhaub rau nws haus xwb.